Ekkan jinis mui upolobdi gocchonge, ama Changma mileune agoje hokkene ri onyo jat londoi. Ekka judi torko dak bedak judi ole mane, toma Changma jatto gom noi, toma Changmagun lokke lokke, ese mane hoda sunondoi. Goda Changmagunore ulo tulo, ulo tulo guri donde. Gelle hindi ekkan hobor madilunge aro. Hi nang olode sini nangan. Sidu ekko Changma mile Musulman dhormo loye. Milebo hi ekko Musulman. Te sibe premot pocche de. Te Bangali. Te sibe premot gurinei guri ene ene, ene ene Musulman dhormo lolo guri. Sibe aro lobar locche. Ekko mane hudukko sot Changma une to gop gop se milebore. Indi hudi hangi sudi, tattun bap ma honna nei, ta bap ma hone hene eccho dangor lage. Ei senokko hoda hoi, ama Changma une gom hoda no hoi ami. Ama Changma une to hono ekkan gom senokko don, rag udibo yo are. Rag ude do. Udibo yo mane hissu no degon na. Songsara bek andar oi jai ajole ama sette. Ama Changma une ajole rag udile debagala do dige aro ami. Ekkore balokkani guri gobal gobal gotton na je milebore. Te muiyo mane nije bektigoto bhabe mane bujebar sobdo muiyo no pang adon. Hi honei mane bujibo se? Hi honei bujibo muiyo sen mane no bujong, mane sobdo no pangi ai, hoda no pangi ai. Hono ekkan hoda mane bujibar nijor mor bektigoto mor monanore mui bujibar laiyo mane mui senokko hoda togon, senokko jukti togon, senokko hi honei more mui bujim. Sittur lega pora sibe, sibe se mile, eh? Ekko Bangal lobatte ni, ekko dhormo no tyag golle, hom no tyag golle. Agatte harba seni. Bor bebo harba noni. O, te tumi hi mone gorode, sibere hi suge ragebo? Honokkan jodi ekkana jodi bes gol jodi ole goda Changma olo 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 ni ami. Ama Changma un dokke dokke de. Ama jatto dokke dokke de. Eni hoda obossoi, obossoi paro. Obossoi hobak. Ei ikko miley mottun ekkan hoda pijedi ucche. Mui hongotte tui ikko Changma, Changma do Changma, te tui lega pora ikko sigor. Tor bap age, ma age, bei agon, bon agon, attiyo sojon agon, hudummo agon. Tui sibe loi lam guribar akkedi, sibere lobar akkedi tottun hoda ekka baba puribo. Jemen tui sa, tui jodi se jatto jodi locchedi oi, tui Changma, tor Changma yo tui hole nw paribi ar. Ta to pobo jigun obak sigun bekkun se jador pobo obakkoi. Bekkun se jador pobo obakkoi, ikko tui je bappore hoj paj, tui je mabore ikko hoj paj, se bappore, se mabore tui hoj nw degibi, nw dibi, hara hara. Emon ki sigunor moniyo mane hudi nw thebo. Tara mane manjore somajot, Changma somajot, jono somajot manje sidu mu degibar pojjonto lajebak. Tara manje sidu nak tuli, mu tuli hoda batta hoi nw paribe. Tore sigonottun duri ek angul heye di angul, di angul heye tin angul, totte tomma hodo mane ret, hodo ret gum je nw pai, hodo ret tomma totte mane jagon roye. To abe hodo totte duk hosto gocche, to abe tore hodo, ei hi hoide, nijor hiyer gam pele pele, madar gam, hobalot, hobalo gam madit pele pele mane tore lega pora sigar, hodo duk hosto gore tore. Sigonottun duri mane tui osuk bisuk ole bana hijecche bajar. Bana bana tomma dagi noi, top dagi noi. Tor itto sodo mane bekkune tore dele hujiyon, tore dele mane meye goron, ador goron. Edok jonor hojpana, edok jonor meye deye. Igunor hojpana, igunor meye deyani pele ne pele tui jibere grohon guribegoi. Sigunor tui puro puri tui parok oi jebegoi. Tui sigunore ekkore mane tui sindi bojor ortho olode tui sigunore bekkunore ijjot mari jallode. Tarare tui je bappo tore mada tuli, mada tuli bajibatte, mada tulibatte tore madabo tuli der, se bappore tui mada lami dotte, mada lungi dotte tui se bappore. Je maboi totte tar jinghani ucchodo gocche, tui se mabor jinghani tui dongso guri dotte. Karon te sokke somajot bar oi nw paribo do, ni? Te lajebo, jindi pai mane manje hoda haba kolona jibo, dogona jibo goda. Je bappoi, je maboi tor nangan, tor dol nang obatte tore lega pora sigedon. To abeyo hor paide, to abeyo hor paide tui honodin gorot nw tebe, tui manje sidu bojebe. Tommayo hor paide tui gorot nw tebe, manje sidu bojebe. Manyo gorot jebegoi. Hintu ta poreyo to babe tore hitte lega sigette, to ma tore hitte lega sigette, haron tui bo gele malen hoda no hacche para. Tor sor suriye tore onyo ekkan hoda batta hoi no paron para. Tor sor suriye tore mane ekkan mane sommane tore bebohar goron para. Duk no pacche para. Tor jingani enotte jigune tore sinde guri dedon. Tui sigunor jinganini, sigunore tui tarar mane hide, tarare tui sette mane ekkan ijjot mari jalloi. Tui ekka dole guri ekka babi sej. Tui tare hongotte de, onyo jattoi tui lang guribar akkedi. Igunor hodan ekka dole guri ekka babi sej. Ei hodan ekka tui dole guri ekka babi sej. Tui je onyo jat je lobegoi, totte hottoman upokar obo. To babotte hottoman upokar obo, to matte hottoman upokar obo. Te tottun hi ekkayo hi mane tor sin no puribo na? To babe totte duk patte, to ma totte duk patte. Se bappore, se mabore tui ijjot maror, se mabore tui ijjot dali dor. Doj somajot bajibar lai. Tui tarare mane doj somajo sidu tui tarare hotta goror, mare pelor. Haron manuj do hono bana sokka di mole moron noi do. Honi? Ijjottan gele do, ajol olode lajchan. Manuj olode lajchan de. Tui tare mane lajchan pele do mane mare pele jotte do somajot. Te tui do nije nije gelegoi gelegoi goda bap ma onore tui dongso guri jalloi. Te hon suge hoi jebe te tui? Eh? Sigonottun dhuri totte duk hosto gocche de se ma babore duk dinedi. Sigonottun dhuri totte duk gocche de se bappore duk dinedi. Tui hon suge hebar loi aja goror? Honodin no hadibo se tui. Siyot guri hoyong naide. Ene ene obo par. Sei poredi gurinei, jeredi guri iye BA nahi putro poreloi sokkene aro nahi MA poreloi aide. Sokkene arekkan proshno gocche ekkora. Ade, accha bade, ama Changmaunor hi problem? Ama Changmaunor hi problem? Mui judi hoj pang, je ong nam ole te bejat. Mo monane judi hoj padi oi, mui judi hoj pang oi, tare mui hoj penei pe, se hoj panagan do mui no pem do. Te ama Changmaunor hi problem? Mui judi mui jibere hoj pang, sibere judi mui judi long guri oi, ama Changmaunor hi somosse, hi problem hi? More hotte de. Te hi mane tahole mo hoj panan do mane hono gurutto no elo. Te mor sale hi mane Changma hulot jonmene mor duj oyede. Senokke dhoronor hoda hotte ai. Te mui tare hotte siyen noi. Tui hoj pecche siyen tor bhulon noi. Tui hoj pecche siyen tor bhulon noi. Hintu tor bhulon olode hugon, tui hoj pana hi jinis tui hobor no potte ajole. Tui hotte mui hoj pangor, siyen hi bhul de? Hoj potte siyen bhul noi do. Tor bhul oyede olode tui hoj pana jinis hare hoi no sinotte. Tui mone gorotte tui sibere hoj paj, hintu ajole hoj pana hare hoi? Hoj pana olode jibe nahi mane somjota jinissan ane. Eh? Jemon totte jibe jinghani utsorgo gore. Tui jibette tui tor ei Changma jattore, tor bappore, tor mabore, tor attiyo sojonore tui je mane tiyag guribellai hor. Tui judi hono jinghani solebar podot tui judi hono din judi ek pala judi bipodot judi porocche tui oi, honna ujebak hobor paj, Changma manuj ujebakke. Se jattoi no ujebo. Tui je jadot bojor, se jattoi no ujebo. Hintu Changma manuj ujebakke. Te Changma unor problem noi. Problem Changma unor sidu noi. Problem hi? Tui hotte mane tore tui onyo jat judi loi Changma unor hi problem? Tui judi onyo jat judi locche diyo, Changma unor hissu problem noi. Hintu Changma une hitte no mandon, haron tore tara hoj pande. Changma une tore hoj pande. Judi tui judi Changma judi locche diyo, Changma judi lole mane tor suk duk ecche nanakkan je hono jinis ole mane Changma judi sasi oi, tara je debak. Oni hodagan. Tore mane tore santona dibar lai, tore ecche bile mane tore iye guribatte tor mane Changma une je debak. Ebong ki olode jibere amana hoj pa jai, amanattun mone ole sadame no hulok. Amanattun mone ole sadame no hulok, je hono ekko amana tare rokkona bekkon guribar lai nangette jai oi. Jemen je mabo, je pobo mane hi hoide gorib begottun bej hei de no pare. Se pobo gorot mabo hitte thadi. Suk peleyo te sukkon bhog gotto, duk peleyo dukkon ta loge bhog gotto. Jibe suge ar sibe loge te no thayo otoso. Ama bap ma gun ai. Jibe begottun belle dora. Ei sibe loge tare hittey. Karon tar ekkan bichechchan. Sigonottun dhuri te tare rokkena bekkun gocche de. Sigonottun dhuri te tare pale de. Sigonottun dhuri tare te hidi dojattun baje baje rage de. Tar sen ekkan bichej ekkan age. Ei senotte se bichechchanot budi olode te jibe hei de no pare sibe gorot agede. Orthat te mane abot bipodot pole te hobor pedo se tar hono ekkan, ekkan nole ekkan do buddhi di paribo do. Ei se aja loi. Te tui judi tui Changma hole hitte tore onyo jadot bodi balano sadonne? Karon tui judi Changma hole judi ole hono ekkan abot bipodot hole balano Changma hole to sukkano loge sugi obatton, to dukkano loge dugi obatton. Hintu tui judi se Changma jattore judi pelene pele judi jacche de, onyo jadot judi jacche de oi, tui hono ekkan ole hissu hobor pabi no obo. Hono ekkan hobor no pebo. Te mane ekko hoda ede. Jemon, by chance tui boiyo gele ai, onyo hono ekkan jagat boiyo gele ai. Te ton ekko gom olode ai. Ton ekko gom olode tui sugi guri holode ai. Hintu tui ekkan hoda hobor pai. Tui je sigonottun dhuri ek loge dangor oye, tor bei agon, tor je bon agon, tor je ma agon, baba agon, tor je sodosse je agon, igun loi tui honodin dega digi no obi ar. Karon tara do onyo jagat tan, onyo dejot tan, tui sindi jebegoi. O, dega digiyo no obe ar, lak hobiyo no obe ar, hissu no tebo ar. Tor jibon, tar mane tor jibon tui Changmattun puro udi jeyos. Etto nistur obe na tui. Etto nistur obe na, sen hidokke hojpana. Jibette tui hi hoide tor sigonottun dhuri hojpana tui iye goror. Ladi maror. Je hojpanaganotte tui hi hoide tor bap mar hojpana tui ladi maror. Tor bei bonor hojpana tui ladi maror. Ta tui sen hi hojpana hocche? Sen hojpana noi. Sen aro hoide olode lust, hoide Ingreji sobdo di hoide sibere lust. Changma dadi hi hoide sibere? Basona. O, siyen olode tor asole ekko kamo basona asole tor sibe. Sibe hojpana no oi. Sibe olode tor ekko basona, ortat jit. Tor ekko mane sibe olode ekko ujudi. Hi, bap ma une bonodon mottun je lona oi tare. Dorkar lagile mui Changma somajot no temme, Changma jadot no temme, e jani dor guri mane tara Changma somajjore, Changma jatre tiroskar gurine jolodi siyen olode tor ekko jit. Siyen tor honodin hojpana no hoide siyenore. Karon hojpana judi ole mane hojpana anot sanye jidi jitte no pai. Hojpana judi ole mane hojpana anot sanye doronor hi hoide iye pela peli, ela eli idukke doronor no pai. Hojpana anot ole bek sob somoi doye meye jinissan pai, bekkuno somo monjuri oi. Siyen olode ajol hojpana. Hintu tore goda ekko joda tui ekjonottun no bala sin no tebode, dijonottun no bala sin no tebode. Goda Changma jatto tore birud gotton, te tui senot birud tui jolloi, hon suge hebe bili mone hotte. Honodin no oi. Senotte onyo jadot bojanne mileune. Prai jone, prai jone suge jinghani no hadan. Prai jone hide suk no pan, duk pan bej gurinei. Noni? Mui tare se hodan. Oh. Ene, ene. Egem gocche aide mui tare se dokke gurinei mane bujei dinei di. Egem gocche mui hoide onyo jat, onyo jat no lom mui. Changma yo lom de hor. Onyo jadot bono jemon. Hoda hotte de. Ene oi, noyo jai. Onyo jatte noyo loi abar. Amar problem olode monanor ai. Jeben omuli hollung, holim hoyunge bujeme. Dhormo somajot, dhormo poribejot jodi ami jodi ama monan jodi ragei di oi, sokke ami dharmik oi. De? Je manuccho nitto dhormo poribejot tebo, dhormo somajot tebo, dhormo anjegot tebo, se manuccho dharmik oi. Hintu je manuccho sob somoi bojongani dege, se manuccho bojong oi. Te amar lega pora sigun bari muskil do. Hitte muskil, haron tara ama Changma jatto, Changma somajjore, somajjotto parok onei oi, hi Bangalo somajot thandoi. O, Bangalo somajot thandoi, Hugi somajot thandoi. Te sigunore daily dekkon. Benne belle, benne belle, benne belle, benne belle, sigunore dekkon, sigun do milon, sigun do hoda hodon. Monani hitte jadi hon onyo jono sidu. Jemon ikko hoda tumi mok loi de, toma mokko sidu toma monan hitte jede. Nitto dekke dekke nitto hoda hode hode mono hoda hobor lorari gotto hotte do monan jede sindi. O, te se Bangaluno tara nitto monani adan prodan gorari gotto. Adan prodan gorari gotto, hoda hone nanakka hoda bane hobor lorari gotto. Senotte do sanye do nuddo satto hone. Te hintu ekkan jador proshno ta pore je tar jai oye. Bej guri mane mottun bej guri olode Se omullo hoto hoda jokke sunnong, sokkettun dhuri mane mor bej guri dukko lagede. De? Tomar Changmagun ani jani gom nw oye tomar Changmagun. Tomar Changmagun hi jani. Othocho sibe ta mok oye, to mane Changmagunore goje. O, othocho sibe ta mok. To goje de. Jemon ei je idu ekko hugi, hugi loi degu. Te iyo sanye dhoronor, tomar Changmagun harap te, tomar Changmagun gom nw odi sanye do hoide. Se milebore. Goda jidu odo sat, jidukkun Changma miley onyo jat lolakkoi, bekkun eki obosta, bekkun ekkan nok. Ene degede se ami alga alga degede se tara suge agon, suge agon, hintu asole noi. Tarayo mane prokaccho guri no degan ne adi. Tarayo prokaccho guri no degan, tara dukkon, tarayo prokaccho guri no degan. Hintu asole duge duge agon. Ei hoboran hintu jara jara ekkuno bortomane gabur gabur agon milegune adi, iyen hobor no pan. Ei gabur milegune tara sini hobor no pan, tara sini no bujon. Tara mone honne, "O, pholona more bohut hoj pai, dobona more bohut hoj pai," ei sibe loi motro. Milegun mane emon dhoronor ei jador belai, somajor belai, dhormor belai etto sinte guri no paron adi milegune ai. Sinte etto guri guri no paron. Tara judi mone gorona sanye dhoronor hono ekko manje judi tara judi proposal judi dede oi, bile mui tore hoj pang esi, mui tore gom gom poribesh dega di oi, gome hoda batta judi hoi di oi, ebong ki nitto judi bule bananga judi thai di oi na, sokkene se milebo ai, sokke te Changma jatto pujjona iribitto prostut oi jai. Etto mane bujona soktibo hom. Mui honge hi bujona soktibo homme. Hitte bujona soktibo homme? Karon tattun se manuccho idu jebar akkedi tattun hodokkani babana proyojon age. Indi babana proyojon hitte? Karon ami sigon jat. Songsarot jidukkun jat agon, bek jattuno nangan sin buccho age, hintu ama jatto nangan sin buccho nei. O, ama jatto mane dongso obar podei age onekta. Mane mor hoda olode hi dokke dhoronor, ami morottune ami po guri no pari do. Tui Changma mile, tui ekko mile, tui judi po no gudocchi oi, amar hi hoide jadot ami hono mane no parong do amar jat. O, te tui hi gocchocchi? Changma jadot jonmo loiyo, Changma jadot, Changma jadotte tui po dan no gurinei, tui dan gor olode Bangalore. Karon to pubo Bangal judi locche de, to pubo nigilile Bangal nigilibo de. Hugi judi locche de, nigilile Hugi nigilibo guri, Changma no nigilibo. Changma no nigilibo. Jemon agede ekko mile ekkan hi jano nang ekkan, ei milebo nangan adi. Tripura mile mile, tale guri ekko Musulman Bangal. Ta poguno nanganiyo mane, ta poguno nanganiyo Musulman nang. Pobo nangano Musulmano nang, milebo nangano Musulmano nang. Hoda hole ekkore mane bichiri mui Bangali. Hitte bichiri pang, haron hitte, haronan olode noi. Dokkan sele Bangalo dok, Changma dok, honne amolo dok. Ekkore hena guri. Dokkan sele bekkan Bangalo dok, onyo jone honodin mane Changma hoda jurok guri jannak sat gacchara loi hone janon do. O, igune tara olode ore dokkan sele Bangalo dok, hoda hole Changma dok honde. Te hudukkun mile aro hide ama Changma unore, ama morottunore mane tara iye oppose gottak san, ortat morottune lobattam, ami tele no pattam. Hintu ekka hoda tara hobor no panne hi hobor pai. Sigun ami Bangal loi, Hugi loi, Dunga loi jelo dongso dam morottune. Ama pogun je Changma on. Enja. E somossya da tarar pogun jigun on sigun tara jadot. Te mane ei mor hoda olode iyani. Mor hoda olode hi? Mui ei je Changma jattot, Changma somajjotte mui upogar hissu do guri no parongor. Mui do mile ekku, mui mile jadotte mui hissu ham guri no parongor. Somajotte mui hissu upogar guri no parongor. At least judi mui judi ama Changma jadot, Changma somajot ekko judi hoiyo judi dan guri no parong ne o. Eh? Te mane mui sale hon hamot pelung mui. Mui ekko bujuno manuj ijebe, giyani milebo ijebe, mottun siyen ekkan mane gyan ana no puribo na, ekka siyen ekka sinde gora no puribo na. O, hintu siniyo buji ni na. Ei siyen olode begottun hostogan. Ikkunu se jinissanire judi poribesh-an anibar lai judi sei de oi ami na, se poribortonan judi anibar lai judi sei de oi ama idu, bej guri mui jiyong olode dhormo gyanan lagibo de. gyanan lagibo de. Gyanan, je, iyen do hoda sotto oi. Je hono morot ho, je hono mile ho, je milebottun gyan thebo te do honodin mane onyo jat loi noi. O, hintu gyanan no thele sokke jabo goi. Te ama morottunoro hodokkani duj age mui siyong eri, bejar no peyo. Edokke dhoronor duj age mui tomare hoi dong. Jeban tumi jidukken ago, ekdom mok no macche morot nei obo je. Gode gode bek tangocche obo je, babi. Te tomar ekkan duttun sa puribo. De, tomar ekkana mane ekkana poriborton hiju ekkan ana puribo. Itte hole gorom pani majtai nahi juro pani majtai? Ekot olode tara mile, tara mon sigon do. Oni? Ditiyot olode hono marari golle hono no sigon bejire dagi. Te tritiyot olode mileunor monani olode pani san sorol. Ekdom norom komol. Pani jemen jindi hedo sindi surut dala jai. Mileunor monani sanye de, jindittun tana sindi surut jai de. Mileunor monani sanye de, jindittun jindikka hedo, e sindi jai de. Te ikkunu tui rag rag goj goj goror, tui hi hoide mane bojong bojong poribesh degor, bojong bojong bebohar degor, gabur mile mujunge. Ikko mile mujunge tui hi hoide muk maror, ta monot hi obode? Changma-une muk maronne omodo hosto de siyen. Ek pala ikko mile te aro mane prostab, mo mujunge ikko mile hoye no hom honna de, bekke siniba. E ugure ajon manuj. Se milebo more ek sala hoyede, te hugilo do mangede. Sokke class 9-ot na hutro pore adi. Mui hugilo muni bhante hor. Nangan odi. Hukke nangan odi adi. Mui honge hiya. Ode Changmagun gom noi bhante hor. Doye meye meye hor Changmagunottun. Understanding an nei ekkan. Hugigunottun doye meye an age. Sedokke dhoronor doye meye. Hoide bhante somare somare jodi hono jodi gele mane no poja ani amone loi no majo tara loi donne hor. Tui do bohut selfish agoccho. Tui do somonte sale mane tui do nek moto hos, jibon sathi moto, tui do bebsadari to hotte na. Tare hodongotte ai de mui, tui do bebsadari na to hotte. Orthat olode mane hi de, tui mane odol bodol sotte. Mui tare lom, se bodole te more sahajjo guribo. Sen noi. Ekko manuj poribar ekko suge judi hadibar judi sele, dojonottun songo guri. Morottoyo gai gai te duk gotton, mileboyo hitte duk gotton. Siyen ekkan ana. Te mui tare hongotte ai de. Te Changma-une hoide bhante mok maronde. Hugi guri mok maron hongor mui dekko. Hon jadot maramari no goron, bekkune goron do maramari. Hon jattoi maramari no gorode. Tui siyen jador khetre dun no neje. Tare hongotte mui de. Bile ei jattune mok maronde, ei jattune mok no maronde. Tui siyen mane jador khetre dun no neje, tore hong mui. Ajol hoda olode honna mok mare. Bektigoto bhabe mok marede. Hudukko manuj agonde tara, tara olode gyanan ekka padol thai. Bedan oye de. Mui olode mane hoilong, holong bekkune mok macche obo je. Huno. Jarattun ekkena mane gyanan ekka hom thai, gyanan judi hom thale sokke rakkane capture gore de. Je manuchor gyanan bej thebo, se manuchore rakkane capture guri no pare. Bujjo? Gyan ar ogyanor moddhe nitto juddo thai. Ogyanano moddhe, gyanan ar ogyanano juddo judi, ogyanane judi no jinede oi, gyanane judi jinede oi, sokke juro guri te jebogoi. Hintu judi ogyanane judi jini, gyanane judi no jinede oi, ei sokke te sulibo de. Ram Ravanor juddo guri sokkene. Puroni amolottun dhuri de. Amar asole puronir itihasot do age, amar Changma jador itihasot, Changma jador bijogot sanye donnor mane hono jone ekko mok macche tokke don nei di se asole. Bujjo hodagan? Siyen ama Changma jador lokkon noi de asole mile ugure at bajanagan. Mile ugure at bajana siyen ama jadot nei di se asole. Puronattun dhuri ama Changmagune mileunore olode jinghanir ek hotta hijebe bapponde. Jinghanir ek hotta hijebe loyonde. Milebo no thele mo jinghanan adhura, hi hobo de senere hap, opuron. Milebo judi no thele mo jinghanan opuron, mokko judi no thele mo jinghanan opuron. Ei bappan loi royonde Changmagune puronattun dhuri. Siyen olode ama original Changma jador hachchek bebohar. Iyen oi amar ridi, iyen oi amar ridi sudom. Bujjo hodagan? Ei jukkor moddhe marari gottonde, iyeni amar hachchek noi. Ei je mok marana, iyen amar bebohar noi. Mok marana, mokko marari gorana, iyen amar jador hoda noi. Iyen olode onyo jat necche de, onyo jadottun somme de. Ami ama nijor jador poribesh, ama nijor jador hajpej iyeni ami pele dinei di manye iyeni grohon gocche de. Senotte ikkunu edokken confusion somme de. Te amar iye bojong bappon onyo jade iye. Hintu amar original judi, amar original Changma jador poribesh, poristiti iyen judi ami judi gori judi tuli pari oi, sokke ei pittimibor moddhe ama Changma unore bekkune hoj pebak, bekkune mane bekkune sidu nang bajei paribak mane sokkene. Ikkunu bijon jinissan ette olode milegune amare, milegune je ami je tara mujunge iyedi ekko hoda, tumi nega muge marari goro, toma puo deger, toma jibo deger, te tomar paralli hudummo dekkon, mane ekkan lajo gore asole. Mane lajo gore jani. Mela no mile ekko jaira no hong. Ar hoile hi oye tomar marari gor. Ekkore laji ode bejere dagi hi hobak hi no hobak. Aro senotte bej mane lajot asole ekkan aro hoda di phire nejeyonge ai de. Ekkan mane ekkan hoda ai. Ekkan iye dhoronor mane marari gora no pore do. Buccho? Mokkoi maramari gora no pore do. Ekkan mane moddedi tekka baba, tekka bi pare do, hoda batta henyan. Oi, edi age ta hodo somoy mane tor rago dibo, taro rago dibo hodo somoy. Bana sob somoy mamuji logoi thele no obo do. Tottun jokke rago dibo. He? Tottun jokke rago dibo, tattun jokke rago dibo, sokke do marari obo de. Tottun tui morot do, tottun ekko bujo puribo. Ete mile do. Milegunor olode hide tara hono gun nei do. Gun no thele bile unno tara nei. Tara to senotte mane se gyanano ekka hom do tara. Morot do ami mane gyano buddhi do morotte ami. Tarattun bej buddhi bola de do, tarattun bej gyan age do. Milegunor gyan nei de na, tara do age asole de. Buccho? Milegunor gyan nei de noi, milegunoro gyan age. Asole je morottore tara lobakkoi, se morottore tara goda jinghaniyan ucchorgo goron asole. Se morotto dogo dogo de asole tara. Buccho? Ei senotte tararo ekkan acceptation ekkan thai olode tararo, te tara hoj pai, te tara iye gore. Ei senotte mane tara iye sen gottak sande. Ikkunu jinis ole tottun sen bujo puribo. Jeban hudu mane mokkoi marari no gocche bole manujo balukkun agon do. Ama Changma jadot. O, honna no goron. Jara se understanding-an anon. O, ator ragotte obo ai. Milebottun jokke ragotte huji dol oi, je thacche hol jokke ber ber gai gai de. Gai gai hoj age holo nai. Mui dekkonge se nile no hoj age de. Mane ede ekka ekka jon hobo, morot ekka ekka jon ode side ba soji udi. Jokon morot do jere juru oye, ede je juru olo. Gelo goi sot. Jo hanakkon ber ber iye de. Amo koi ai. Hanakkon song ber ber iye. Ade, ade olore age hutu. Hallo hojja jo, je goi sere je tai. Ei sot hojje an ses tara. Te judi ede judi mane te olo thak ho, okke modo jeye. Ase dam dole disa na hobo. Te dase daman dege ede ede. Morot pole disa de hode judi. Mile uno mu do. Morot pole disa na, ami hi guribe de? Nole disa. Mane. Ar disa hole dise hode ede. Ei na tui disa dia. Hintu edattuno mane bujo puribo de hi? Changma, Changma adi tun adbari. Disa hole tun. Ikkunu tattuno bujo puribo de. Se Changma ettuno bujo puribo de hi dokke dhoronor hor pai. Te dija hotte se dija do firi ebo. Te do more dija hotte hotte mane joga satte. Hoda bari se jinissan bujo puribo. Senatte siniyo hodokkani amar aire bujona proyojon age. Asole babi hoda. Amar ei manuchun judi poriborton guribar judi sele olode gyanan ana puribo. Jedok gulan song Changma jatto jidu gyanan no eje, Changma mane jidu gyanan jadok gulan song no buje, sedok gulan song no obo. To se gyanan hintu, gyanan asole hintu lega pora sigine gyanan no obo. Lega pora loi gyan no oi do manjor. Gunon barede lega pora sigile mane. Dei. Lega pora judi sigile manje mone hoi je gyani oi. Noi, noi. Lega pora loi gyan hene odo? Gun barede lega pora loi. Somman goron manje, respect goron. Gyan hara hoi? Gyan olode mane sob somoi buje. Gyan do manuj, manujore manuj buje, manobota thai. Jibettun gyan age, se gyani manujottun, tar gyani manujottun manobota jinissan thai. Sei gyani manujo te dukko hi jinis buji, dukko sotto hi jinis buji, hi harone dukko sen jinissan buji, ebong dugottun hingiri uttoro se jinissan buji, ebong ki se dugottun mukto di pore ode adede ibe olode prokrito gyani manuj. Sibe olode prokrito gyani manuj. Mane, te se gyanan do hono lega pora loi no pai na, acharon golle te pai. Te ekka hoda. Bhabana, bhabana, bhabana. Jodi oba bhabana nirbanotte oide oi. Bhabana gane asole ikko manjore tar daily life-an dole guri hadebatte yo sikke de. Daily life-an hadebatte yo sikke de. Hitte? Haron ejanye donnor guri alap alochona gora oide. Edokke donnor guri mane sedokke tun alap alochona gora jai. Haron onyo somoyot do baje dhormo hoda hole hono ektal somoy no thai. Te ejanye donnoi mone hon ekko donnoi judi bhabana judi ole sob ektal somoy ta hoda batta hobar nai. Ho? Te ektal judi somoy thale tane ektal judi alap alochona guri pare de. Alap alochona ta tui jedok guribi, sedok do mane tor gyan udibo de. Dhormo alochona jedok goro sedok. Te dhormo alochona judi no gorocche yo, gyanan sokke no bujibi. Iyo, iyo. Mo hotte sebede, mada hotte sindi, sindi hotte no sebe, sindi hoide na hoda honne, mui hoda hoilongotte. Te senotte olode noi. Senotte olode ama Changmagune jodi dhormogan jodi, ei, jodi ami jodi gyanan jodi pebar jodi sedi oi de, manuchchune gyanan jodi pebar jodi sedi oi, amattun dhormogan acharon gora puribo de. Dhormogan olode agolotte gora puribo de. Te ikkunu dhormogan acharon guribatte ortho olode mane hidi? Ei bhabanagan gorana. Bhabana course-ot nanakkan hoda batta alap alochona guri para jai. Changma ei jado hoda, somajo hoda, dhormo hoda, hodokkani bhul truti thele mane, bhul truti thele sini mane songsodon ani para jai. Ami olonge mane gom siddhi, gom hoda, sedokke dhoronor hoda batta hole no uri dokkon. Ama jat tane unnoto obo sannye. Bana bekkune olode ja hame te besto, ja sinte loi te besto, ja goro dore te besto. Ami bana mo goro hoda, mo mukko hoda, mo pubo hoda, mo jibo hoda, mo nadinno hoda, ittur. Mo songsaran olode ittur ses. Bekkunor obosta senne donnoi. Ei siyenot gudiye hissu hamoroj nw or amatte. Jadotte hamoroj nw or, hono hissutte hamoroj nw or amar. Jodi ami jodi amar monan jodi expand guri pari di oi, jodi bare pari di oi, je Bhogoban Buddho te je hoda hoye moitri hoda, je polim dinot sidinne alap alochona gotte hoye na? Ha? Bhogoban Buddho te je hoye moitri hoda, koruna hoda, mudita hoda, upekka hoda te je hoye. Orthat siyen olode mane ama goranor, mono goranor room barana, gudigun barana. Amar ikkunu monanor gudibo sigon. Bana mui adong, mo mokko ade, mo pubo ade, mo jibo ade, no adon aro onyo jone. Igun ami ek gorbo. Igun upodrob. Te jodi mor monan jodi dangor oi, mono room-o jodi dangor oi de oi, aro onyo jon ikko aro gorba jaga di parim. Ha? Aro sittun jodi dangor oi de, aro ekko gorba jaga di parim. Bhogoban Buddho sikkeyan olode goda songsaran, goda songsaran olode gor gorana. Mononor goran, goda songsaran goran, tar ortho hittey jidukkun porommo lagon bekkunore hojpana dena, bekkunore moitri dena. To se moitri, se ekko iye hojpanagan bare obode tottun dhormo gyanan. Senotte bhabana jodi golle hono ekko manje, de, bhabana jodi golle mane olode tar se gyanano abuji oi jai. Senotte mui prai dekkonge hudukko manuj jone, jara jara nahi ega mone ega sitte dole guri bhabana di goron ai de. Jara dole guri bhabana goron, ei bhabanagan, bhabana gocche manuchchune, bhabanagan to bhabana do bhabana. Bhabana bana ek pola gocche manuchchor hachchek bebohar, aro di pola gocche manuchchor hachchek bebohar, tin pola bhabana gocche manuchchor hachchek beboharor moddhe akash patal tofat age. Karon polim jokke bhabana gocche sibe te bhabana sombonde sittun hobor no pai. Senotte tar beboharan manje judiyo ba degonde, o pholona do bhabana gocche, dokke dokke mot thak, umuk gore, sumuk gore. Judiyo ba degonde, hintu polim bana ek pola jodi ek jingani borottun bana ek pola iskulot gele hudukkani pora pore de iyen noi je. O, ek pola tui jodi iskulot jebe, goda balli sikkebo janibe na. Nitto nitto jodi sigocche de sokke tona janibe. Te senotte ekkena mane dhormo hacche, dhormo bebohar, dhormo poribesh. Tarattun baj guri ejede, jara mane di pola, tin pola, ser pola guri bhabana guri ekko. Te mui siyonge se je jara gecche gecche guri ega mone ega sitte sroddha bhokti mon don dole bhabana di goron. Ei manuchchune agede gecche gecche gurinei, tara mane gorot jaguluk no pai. Tobe nekko mukko dujon bhabana guribo pare ai. Nole obosta harap oi ai de. Mukko duno obosta harap oi. Mukko jodi dhormik oi de oi, nekko jodi pabi jodi ole poribar dol no gore. Nekko jodi pabi oi je, mokko jodi dharmik oi gele, poribar dole no sole. Mokko dharmik obo, nekko dharmik obo, sokke te poribar dol sole, sokke te tara understanding ani obode. Jatte bhabana kormo gotte olode nekko mokko dojone gorana puribo. Mui jene mane prottap dong eji, prottap dong eji mui jenotte olode, tui sromon ebe ta mokko sadhu ma obo. Orthat tui sromon gonne jodi bhabana guribi, ta mokko sadhu mane bhabana guribi. Te sundor mote, tui je hodani sundor se hodani ta mokko sune, tui sun je gyanan abujibo, tattun se gyanan abujibo aro ekko age. Ha se bekkune do ekko loge no bujiba. Karon to gyananottun to ta gyanan se mane obo na, ta pore jotheshto obo. Ebong ki dhoronor emon obo pare, tui jen bujchos se jinissan te no buji, te jen jinissan bujchos se jinissan tui no bujos. Sanye dun oi pare. Tar pore yo poribar je mane mone hona, di tin bola, tin course jodi homede jodi tin bola jodi bhabana jodi guri pare te bohut change oi jai. Bohut change oi jai. Jinghaniyanore mul ortho, jinghanir mul ortho buji pare ebong jinghaniyanore dol guri salebar pottan ekkan te ekko suk payo. Helle ami dhormo sombonde, dhormo guno sombonde alap alochona gocchi di, akalikko sombonde alap alochona gocchi. O? Ei iyanore hoide olode upanayikko. Uponoyon sristi oi. Uponoyon ortho gyan utponno oi. Gyanor sok utponno oi. Ei gyanor sokko loi, gyanor sokko loi somajot solafera guribar sokko abuji eje. Jadot dole guri solafera guribar sokko abuji eje. Sini abuji eje de olode hi loi? Amatte mui bhabana. O, bhabana mane hi di? Bhabana mane olode sil somadhi progga. Sil somadhi progga iben olode ekmatro bidarson bhabana, se bara ullogani noi. Ei je dan sil bhabana hoyonne bo, sini sorgor pot. Hintu sil somadhi progga olode nirbanor pot. Te ei nirbanor pottan olode sil somadhi progga, Arjo Ostangik margo. Ei se Arjo Ostangik margo di jodi solafera gurile sokke uponoyon sristi oi. Sokke uponoyon sristi oi, sokke se manuccho te mittha dristittun mukto oi jai. Mittha dristi utponno oi thai, mukto oi thai. Hitte? Haron jemen sil somadhi progga Arjo Ostangik margo olode sil somadhi progga ortho sil, sil hi? Sil jemen sommok kormo, sommok bakko, sommok ajib. Ikkun sommok kormo mane hi? Sommok kormo bolte olode jemen jodi ami jodi lokkik khetre jodi bekke guri di oi, lokkik olode, lokkik sommok kormo olode, jemen ecche bile manjore sahajjo gorana, poran bolare poran dan gorana, ecche poran bolare nanakkan pari dina sahajjo gorana, sombol gorana, hame horoj oi jai, buro burire seba pujo gorana, bap mare seba pujo gorana, bhikkhu sromonore seba pujo gorana, gom gom ham gorana, ecche dano kormo gorana, inire bej guri bujai, bile poran bola no marana, bile hi hoide sur no gorana, bile hi hoide ecche bibisar no gorana, sandai. Inire mane bile ecche hi hoide nesa drobbo seban no gorana, orthat matro drobbo jinis no hana. Inire mane bej guri sommok kormo ijebe buja jai. O, accha. Te iyen jodi sommok kormo jodi oi de oi, ibe jodi sil jodi oi de oi, poran bola no marana jodi sil jodi oi de oi, tahole ami se sillo pali na? Pali di. Tigut gotton ne? Onijo sillo, onijo poran bola no maronde. He? O, tun pali, pali. Tun jemen bile, accha, ikko hoda. Poran bola no maribatte to Bhogoban Buddho hoye. Hudukko manje bare sil pala poran bola no maro. Accha, poran bola no marine jodi manjore jodi inje goracche, hinja. Sommok kormo obo na siyen? He? Manjore jodi hingse jodi gorette oi. He? Hudu sommok kormo otte, manjore hingse goro, manjore jodi manjore khoti guribar kamona guri do. Manjore